Dè nì mi mo chaill mi an t-each, a chionn gun robh a sheòrsa math? Dè nì mi mo chaill mi an t-each 's nach fhaca mi fear na h-àite? Thug mi ghart a bharainne, thug am fear seo do tholachadh, 's an toiseach fhuair i conas ram a bhil a open eye. Thug mi dhan a' bhéile ús a choin cad fhuair mi ris a chois, an toiseach fhuair i breabhar ams na tuigeann fhèin a bheil. Feasgar math. Am biadh. Feasgar math. Dè tha thu ag iarraidh? Dè tha agad? Seo. Tì, cofaidh, briosgaidean, brot, feòil agus buntàta. An toil leat brot? 'S toil, 's toil leam brot. Ceart gu leòr. Brot, feòil agus buntàta. Ceart gu leòr, feòil agus buntàta. Agus cofaidh. A bheil thu ag iarraidh cofaidh dubh? Chan eil, tha mi ag iarraidh bainne agus siùcar anns a' chofaidh. Glè mhath. Agus briosgaidean. Glè mhath. Brot, feòil agus buntàta, cofaidh geal le siùcar agus briosgaidean. Bidh sin math. Tha an t-acras orm. A bheil an t-acras ort? Tha. Tha an t-acras orm. Tha an t-acras orm. I am hungry. Can seo. Tha an t-acras orm. Tha an t-acras orm. Orm means on me, so tha an t-acras orm, there is hunger on me. A bheil an t-acras ort? Is there hunger on you? Ort, on you. A bheil an t-acras ort? Are you hungry? A bheil an t-acras ort? A bheil an t-acras ort? Tha, tha an t-acras orm. Bha mi trang ag obair anns a' bhùth an-diugh. Glè mhath. An robh Catrìona anns a' bhùth? Cha robh, bha i aig an taigh. Ach bidh i an seo aig leth-uair an dèidh 3. Dè an uair a tha e? Tha e 20 mionaid an dèidh 3. Ò, sin Catrìona. Ciamar a tha thu, a Chatrìona? Tha gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha sibh fhèin? Glè mhath. Tha còta ùr ort. Tha gu dearbh, tha còta ùr orm. Tha còta ùr orm. There's a new coat on me, or I have a new coat on. 'S toil leam e. Suidh sìos, a Chatrìona, agus cuir dhìot do chòta. Tha mi ag iarraidh cupa tì, a Shìm. Chan eil tì agam, tha eagal orm. Chan eil tì agad? Chan eil, tha eagal orm. Tha eagal orm. I'm afraid. Can seo. Tha eagal orm. Orm, remember, means on me. So, tha eagal orm, there is fear on me. I'm afraid. Not in the sense of being frightened, but just in the apologetic sense. I've no tea, I'm afraid. Chan eil tì agam, tha eagal orm. Chan eil tì agam, tha eagal orm. Chan eil tì agad? Chan eil, tha eagal orm. Dè th' agad? Cofaidh, bainne. Glè mhath, thoir dhomh cofaidh. Cofaidh. Seadh, thoir dhomh cofaidh le bainne. Thoir dhomh, give me. Thoir, give. Thoir dhomh, give to me or give me. Can seo. Thoir dhomh. Thoir dhomh. Thoir dhomh. Give to me. Thoir dhomh. That's the commanding form of the verb, although a polite form would be an toir thu dhomh, which is, will you give me? An toir thu dhomh? Can seo. An toir thu dhomh? Thoir dhomh an cofaidh. Dè? Ò, tha mi duilich. An toir thu dhomh an cofaidh? Cofaidh? Le bainne? A Shìm. Tha fhios agam, am brot. A Shìm, fuirich mionaid. Fuirich mionaid. Seadh, fuirich mionaid. Fuirich mionaid. Wait a minute. A Shìm, fuirich mionaid. Chan urrainn dhomh, tha mi trang. A Shìm, trobhad an seo. Tha mi trang, chan urrainn dhomh. A Mhairead, tha cèilidh anns a' bhàr a-nochd. A bheil thu a' dol ann? Bidh mi ag obair. Chan urrainn dhomh. Chan urrainn dhomh. I can't. Sin am brot agad. Tapadh leat. A Shìm, fuirich mionaid. Tha mi trang. Chan urrainn dhomh. I can't. Chan urrainn dhomh. Can seo. Chan urrainn dhomh. Chan urrainn dhomh. Chan urrainn dhomh. I can't. And of course, I can is 's urrainn dhomh. Both of these phrases contain dhomh, which you've met before in thoir dhomh, give to me. Dhomh is a form of do, which usually means to. Chan urrainn dhomh, I can't. 'S urrainn dhomh, I can. 'S urrainn dhomh, I can. Can seo. 'S urrainn dhomh. Cò tha a' seinn aig a' chèilidh a-nochd? Tha mise a' seinn. An urrainn dhut seinn? An urrainn dhut seinn? Can you sing? An urrainn dhut seinn? 'S urrainn. 'S urrainn dhomh seinn. Tha mise a' seinn aig a' chèilidh a-nochd. An urrainn dhutsa seinn? Chan urrainn, chan urrainn dhomh seinn. Sin an cofaidh agad. Tapadh leat. Cò tha a' seinn aig a' chèilidh a-nochd? Tha Catrìona a' seinn aig a' chèilidh. An urrainn dhut seinn? An urrainn dhut? Can you? Try it. An urrainn dhut? An urrainn dhut? Can you? When you're using I can, 's urrainn dhomh, or I can't, chan urrainn dhomh, in reply to a question, those replies are shortened to 's urrainn, I can, or chan urrainn, I can't. An urrainn dhut seinn? 'S urrainn. Tha mi a' falbh. Fuirich mionaid, a Shìm. Chan urrainn dhomh. Fuirich rium. A Mhairead, fuirich rium. Fuirich rium. Wait for me. Can seo. Fuirich rium. A Mhairead, fuirich rium. Tha mi a' falbh. Fuirich rium, tha mi a' dol còmhla riut. Còmhla riut, with you. Can seo. Còmhla riut. Còmhla riut, with you. Riut is a combination of ri and thu. Fuirich rium, wait for me. Rium is a combination of ri and mi. We've been dealing with prepositions today. Let's go over them again. Orm, on me. Ort, on you. A bheil an t-acras ort? Tha, tha an t-acras orm. Chan eil sgillinn agam, tha eagal orm. Then there was dhomh and dhut. Thoir dhomh, give to me, and an urrainn dhut, can you? Thoir dhomh do sporan. An urrainn dhut seinn? Can you sing? Then we had rium and riut. Fuirich rium, wait for me, and còmhla riut, with you. Fuirich rium, tha mi a' falbh còmhla riut. Càit a bheil thu a' dol? Tha mi a' falbh còmhla riut. Càit a bheil thusa a' dol? Tha mi a' dol dhan chèilidh. Glè mhath, tha mi a' falbh còmhla riut. Notice what happens with the preposition do, to, when it's used with the word for the. An cèilidh, the cèilidh. Dhan chèilidh, to the cèilidh. In other words, the do and an are run together to form don, and cèilidh is aspirated. We'll go over these expressions again and introduce four new words. Gu leòr, which means enough or plenty. You've met it already as part of ceart gu leòr, right enough. There's cuideachd, which means also, cuideachd. Then tuilleadh, more or any more, tuilleadh. And finally, carson, meaning why. Carson. Gabh do bhiadh. Chan urrainn dhomh. Chan urrainn dhut? Carson? Chan eil sgian agus forca agam. Thoir dhomh sgian agus forca. Dè? Tha mi duilich. An toir sibh dhomh sgian agus forca? A bheil thu a' gabhail do bhiadh? Chan eil mi ag iarraidh biadh. Carson? Chan eil an t-acras orm. Carson? Ghabh mi gu leòr. Cha do ghabh thu gu leòr. Tha an t-acras orm. Tha mi ag iarraidh tuilleadh buntàta. Tuilleadh buntàta, ceart gu leòr, nighean mhath. Chan eil tuilleadh buntàta agam, tha eagal orm. Tha mi ag iarraidh chocolate. Tha mi a' dol dhan bhùth. Am bi sin ceart gu leòr? Bidh. Tha mise a' dol dhan bhùth cuideachd. Thusa cuideachd. Gabh do bhiadh. Ghabh mi gu leòr. Ò, ceart gu leòr. Tha mi a' falbh. Fuirich rium. Carson? Tha mi a' dol còmhla riut. An toir sibh dhomh 20 sgillinn? Chan urrainn dhomh. Chan eil gu leòr agam. We'll take another look at thoir dhomh and an toir thu dhomh in the film sequence. This week, the conversation sequences are from Skye. Halò, ciamar a tha thu an-diugh? Tha gu math. Dè tha thu ag iarraidh? Thoir dhomh pinnt. An robh thu aig a' chèilidh a-raoir? Bha, bha e glè mhath. An robh Anna aig a' chèilidh? Bha, bha i còmhla ri Alasdair. Còmhla ri Alasdair? Uill, uill. Sin do phinnt. Tapadh leat. A bheil biadh agad? Tha, a bheil an t-acras ort? Tha, dè th' agad? Tha feòil fhuar agus salad agam. Glè mhath, thoir dhomh sin. Ò, fuirich mionaid, an toir thu dhomh brot cuideachd? Chan eil brot agam, tha eagal orm. Ceart gu leòr. Dè tha sin? Tha 110 sgillinn. Glè mhath. Sin e. Tapadh leat. Migration is an ever-present strand in the life of the Highlands and Islands. In the mid-18th century, agricultural changes linked to the destruction of the clan system produced a wave of migration into the towns of lowland Scotland and out across the seas to the colonies. But for the Highlander, there is a strong identification with his homeland, and many songs have been written expressing this longing to return. This song sings of Uist, fragrant Uist of the bright flowers, and contrasts it with the harsh cold of Manitoba. Ò mo dhùthaich 's dùthair mara, Uibhist chùbhraidh ùr nan gcallan, far am faightear na daoine uaisle, far mu dual do mhac 'ic Ailein. Tìr a' mhurain, tìr an eòrn, tìr sam pailt a h-uile seòrsa, far am bi na gillean òga gabhail òran 's gabhail an leanna. Thig iad thugainn carrach seòlta, gus ar mealladh far an eòlais, molaidh iad dhuinn Manitoba, dùthaich fhuar gun ghual gun mhòine. Cha ruig mi leas a bhith ga innse, nuair a ruigear-s ann a' chiar, samhradh goirid, foghar sìobhail, geamhradh fada na droch shìde. Nam biodh agam fhìn do stòras, dà dheisigeadh paidhir bhrògan, agus marag a bhith nam phòca, 's ann air Uibhist dhèanainn seòladh. Ò mo dhùthaich 's dùthair mara, Uibhist chùbhraidh ùr nan gcallan, far am faightear na daoine uaisle, far mu dual do mhac 'ic Ailein. Alistair Matheson is an exile living in Glasgow. His song, Uibhist mo ghràidh, tells how the machairs of Uist remain in his mind. He, at least, is able to make the journey from Glasgow, which those earlier exiles could not. Ò sheinn mi dàn do dh'eilean mo ghràidh, far an d' fhuair mi m' athair nuair bha mi nam phàiste, far am bi mo chridhe gu deireadh mo là, ann an Eilean Uibhist an eòrna. Ged 's fhad bhon dh'fhàg mi eilean mo ghràidh, 's a thàinig mi Ghlaschu 's a rinn mi an dàil, tha machairean Uibhist nam chuimhne a ghnàth, a' cumail mo chridhe gach là rium. Ach fàg mi am baile na Gàidhlig 's nan sràid, is fhuair mi m' aghaidh air mònadh agus sàl. Is ghabh mi an toiseach am Malaig gun dàil, gu Uibhist mo ghràidh is m' eòlais. Ò sheinn mi dàn do dh'eilean mo ghràidh, far an d' fhuair mi m' athair nuair bha mi nam phàiste, far am bi mo chridhe gu deireadh mo là, ann an Eilean Uibhist an eòrna. A-nise, na bonaidean. Tha Alasdair a' falbh à taigh Iain. A bheil thu a' falbh, Alasdair? Tha, Iain, tha eagal orm. Carson? Tha fhios agad carson. Ach fuirich còmhla rinn, tha e ceart gu leòr. Chan eil e ceart gu leòr, Iain. Tha sinn a' trod. Bha mi fhìn agus Eilidh a' trod. Is mar sin chan urrainn dhomh fuireach an seo a-nise. Thoir dhomh do làmh. Tapadh leat. Ciamar a tha do chas, Iain? Mo chas, chan eil i uabhasach math idir, tha eagal orm. Uill, cheerio, Iain, agus tapadh leat. Ach, tha sin ceart gu leòr. Dè an uair a tha e? Leth-uair an dèidh 9. Cuin a tha an tacsaidh a' tighinn? Cha bhi e fada. Seo e a-nise. Cheerio, Iain. Cheerio, Alasdair. Cheerio, Alasdair. Aon, a dhà agus a trì. Seall. Ò, tha iad brèagha. Bonaid dhearg, bonaid bhuidhe agus bonaid uaine. Bonaid an tartain. Bonaid an tartain. Tha iad brèagha. 'S toil leam iad, a Dhòmhnaill. Bonaid bhuidhe, bonaid dhearg agus bonaid uaine. Trì bonaid an tartain. Dè do bheachd, Anna? Cha toil leam iad idir. Cha toil leat iad? Cha toil, tha eagal orm. Carson? 'S toil leam clò. Agus tartan? Tartan, do na tourists. Cha toil leam idir e. Uill, bidh sinne a' dèanamh bonaid an tartain a-nise. Cò? Eilidh, mi fhìn agus thusa. Mise? Seadh, thusa. Bidh mise a' dèanamh bagaichean clò. Cha bhi, tha eagal orm. Carson? Cha bhi sinn ag obair le clò tuilleadh. Dè? Bidh sinn ag obair le tartan. Bonaid an tartain. Cha bhi mise ag obair air bonaid an tartain. Ciamar a tha Alasdair? Chan eil fhios agamsa. Chan eil e ag obair an-diugh idir. Bha mi fhìn agus Alasdair a' trod. Ò? Carson a bha sibh a' trod? Chan eil fhios agam. Bha na cassettes aige ro àrd. An do dh'fhalbh e? Tha e a' falbh an-diugh. Càit a bheil e a' fuireach a-nise? Anns a' hotel? Chan eil fhios agamsa. Bidh e ceart gu leòr anns a' hotel. Uill, tha mise a' dèanamh pàrtaidh aig a' Bhliadhn' Ùr. Pàrtaidh, yeah? A bheil sibh ag iarraidh tighinn ann? Tha gu dearbh, Eilidh. Bidh sin math, 's toil leam pàrtaidhean. Dè an uair a tha e? Tha e leth-uair an dèidh 10. Ò, tha mise a' falbh dhachaigh. Fuirich an seo a-nochd. Chan eil Alasdair a' fuireach an seo a-nis idir. Dh'fhalbh e an-diugh. Chan eil e a' tighinn an seo tuilleadh. Gu dearbh, a Chatrìona, fuirich còmhla rinn a-nochd. Am bi sin ceart gu leòr? Bidh, gu dearbh. A bheil sibh ag iarraidh cassette? Tha, gu dearbh. Dè tha thu ag iarraidh, a Chatrìona? Runrig. 'S toil leam an cassette ùr aca. Cha chuir mi ro àrd idir e, tha eagal orm gum bi Eilidh a' trod, 's bidh mise a' fuireach anns an hotel còmhla ri Alasdair. Dùin do bheul, Iain. Dùin do bheul. Programme 9, we had a number of colloquial expressions which are in common use. For example, tha an t-acras orm, I'm hungry. Brot, feòil agus buntàta, cofaidh geal le siùcar agus briosgaidean. Bidh sin math. Tha an t-acras orm. A bheil an t-acras ort? Tha. Tha an t-acras orm. Tha an t-acras orm. I am hungry. Can seo. Tha an t-acras orm. Tha an t-acras orm. Orm is on me. It's a form of air. Ort is on you. So, are you hungry would be a bheil an t-acras ort? Can seo. A bheil an t-acras ort? We also had orm as part of the expression. Tha eagal orm. There is fear on me. I'm afraid. It's usually used only in an apologetic sense, of course. 'S toil leam e. Suidh sìos, a Chatrìona, agus cuir dhìot do chòta. Tha mi ag iarraidh cupa tì, a Shìm. Chan eil tì agam, tha eagal orm. Chan eil tì agad? Chan eil, tha eagal orm. Tha eagal orm. I'm afraid. Can seo. Tha eagal orm. So, two uses of orm there. Tha an t-acras orm, I'm hungry, and tha eagal orm, I'm afraid. Now, two expressions containing dhomh, which means to me, and dhut, which means to you. First, thoir dhomh, give me, give to me. Dè th' agad? Cofaidh, bainne. Glè mhath, thoir dhomh cofaidh. Cofaidh. Seadh, thoir dhomh cofaidh le bainne. Thoir dhomh. And chan urrainn dhomh, which means I can't. An urrainn dhut means can you, and 's urrainn dhomh means I can. Let's revise it. This extract begins with fuirich mionaid, which means wait a minute. A Shìm, fuirich mionaid. Chan urrainn dhomh, tha mi trang. A Shìm, trobhad an seo. Tha mi trang, chan urrainn dhomh. A Mhairead, tha cèilidh anns a' bhàr a-nochd. A bheil thu a' dol ann? Bidh mi ag obair. Chan urrainn dhomh. Chan urrainn dhomh. I can't. Sin am brot agad. Tapadh leat. A Shìm, fuirich mionaid. Tha mi trang. Chan urrainn dhomh. Chan urrainn dhomh. 'S urrainn dhomh. I can. Can seo. 'S urrainn dhomh. And of course, there's the short forms 's urrainn, I can, and chan urrainn, I can't, which you use in answer to a question. We also had two uses of rium, which means to me, or in some cases, with me or for me. Fuirich rium is wait for me, and còmhla rium is with me. Còmhla riut is with you. An urrainn dhut seinn? 'S urrainn. Tha mi a' falbh. Fuirich mionaid, a Shìm. Chan urrainn dhomh. Fuirich rium. A Mhairead, fuirich rium. Fuirich rium. Wait for me. Can seo. Fuirich rium. A Mhairead, fuirich rium. Tha mi a' falbh. Fuirich rium, tha mi a' dol còmhla riut. Còmhla riut, with you. Can seo. Còmhla riut. We also had do, to, in the expression don chèilidh. In the case of this preposition do and one or two others, the word for the becomes an apostrophe n rather than a apostrophe. Uill, tha mi a' falbh. Tha mi a' dol don chèilidh. Feasgar math. Dèanamaid mi mo chaill mun deach, mo chaill mun deach, a robh mo chreach. Dèanamaid mi mo chaill mun deach, an deach mi a bhàla.